Кыталыктаах кырдалым. Уус-уран киинэ. Муус устар хүрбэбэһэс күнүттэн киинэ тыйаатырдарыгар. Киинэни көрөн баран долгуйан бу уоскуйан уоскуйа олоробут. Дьуона итиччэ элбэх тулаайах хаалан баран кыра оҕолорун хайдах киһи гынан улаатыннаран таһаарбыта наһаа долгуйуулаах. Просто долгуйабын. Биһиги кинилэри кытта рядом сосед олорбуппут. Мин начальнай школаҕа саҥа киирбитим кэннэ. Ол гына кэлин көспүттэрэ, онтон сүтэрсэн кэспиппит. Убайбыттан Дионаттан ынырыктык долгуйдум. Ото оҕо сылдьаҥын аанньа туохтаабаккын бааллар да бааллар. Хайдах иитэн аһатан, сыыйан тараан кыһыл оҕону көрөн просто долгуйдум кырдьык. Уопсайынан киинэ олус долгутуулаах. Ити олох кэриэкэ киһи үчүгэй киһи буолан билигин оҕо бөҕөтө, инньэ гынан олох дьоллоох. Мин санаабар бэтэх курдук лучший якутский фильм для меня буолла номер один. Уонна бу киинэҕэ сөбүлээбиппиттэн күлүү да баар, хомойуу да баар, уонна актердарыннар үчүгэйдик оонньообуттар, киһи барылара кэтэҕэйэр дии. Эти астык Карки Оласыкпай эрдэрэ туспа шаарымнаах. Онно итиэннэ бу киинэҕэ тугу бэлиэтиэххэ сөп. Аты буолуохтаан курдук картинка тасыпа уонна диалог ынырык диалогтар бааллар. Хатта табыллыбыт киинэ. Дьиҥнээх киинэ курдук. Тохпа диалог туох. Ити кыра буолбутун аҕалан бу тахсан ытыы ытылар. Кып-кыра буола бары тыылар. Оны дьиҥнээх курдук Ол да тылым тиийбэт бэйэм бу хаҥалаах бэйэм. Дьоллоннум бүгүҥҥү күнтэн уонна кырдьык бу олоххо эрэл, таптал куруук өрүү барытын кыайыаҕа диэн эрэх-турах санаа кэллэ уонна киһи кырдьык маннык күүстээх санаалаах дьоннор баалларыттан бу киинэннэн ытаан да ыллыбыт, ыллаан да ыллыбыт, ис сүрэхпититтэн күллүбүт, үөрдүбүт даҕаны. Онон туох баар киһи санаатын барытын таарыйар үрдээх үчүгэй күүстээх киинэни бу киинэ эйгэтигэр үлэлиир дьоннорбут бэлэхтээбиттэригэр барҕа махталбытын тириэрдэбит көрөөччүлэр ааппытыттан хас биирдии дьиэ кэргэн эбэһэт бу киинэни көрүөхтээх дии санаатым. Ити курдук киһини долгутар, элбэххэ үөрэтэр киинэлэр биһиги сахабыт киинэтэ тахса турара олус үөрдэр. Онуоха Кыталыктаах кырдалым диэн киинэни көрөөччү сэҥээриитин ылан күн бүгүн өссө даҕаны көстө турар. Оттон аҥардас манна биир киһи историята буолбакка элбэххэ үөрэтэр. Ыччат дьон биһиги төрүт этэргэ дылы үгэспитигэр, сиэрбитигэр-туоммутугар үөрэтэр киинэ буолан тахсыбыт диэтэххэ улахан алҕас буолбата буолуо. Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Оннуттан саха киинэтин историятыгар биир саамай эмиэ каассабай киинэ буолла диэтэххэ эмиэ алҕас буолбат. Ол курдук саха иһиригэр эмиэ биир бастакы кэккэҕэ турар. Көстөн бүтэр аҕыйах хонук хаалла. Онон ким көрө илик тиэтэйиҥ, хайаан даҕаны бу киинэ үөскэтэр абылаҥар кыттыһыҥ диэн бары көрөөччүлэри ыҥырабыт. Кыталыктаах кырдалым дьиҥнээхтии биһиги аттыбытыгар баар олорор дьон олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр уонна тиэппитим курдук бу саха ыалын сиэрэ-туома, үгэһэ, саха ыалын олоҕо бу киин арылхайдык көстөр. Дьэ бүгүн студиябытыгар кэлбит ыалдьыттары көрдөрүөххэ, кинилэри кытта билиһиннэриэххэ, салгыы киинэ сайдан өссө Россия таһымыгар тахсар чинчилээх ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Михаил Лукачевский киинэ режиссера, Алексей Егоров Өркөн Саха фильм киинэ компаниятын салайааччыта, Зоя Гаврильевна Попова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Серафим Федоров, киинэ оператора, үчүгэйдик көрдөрөн биэриҥ, кадр кэннигэр олорор үлэлиир киһи, Яна Байгожаева, СМИ продюсера уонна биһиги студиябытыгар Вова Дербинотов кыттыһыаҕа. Иван Ионович Дьячковскай бүгүн эмиэ кэлиэхтээх этэ, ол гынан баран бу киинэ кэннэ били оскуолаҕа һырыытын дьэ саҕалаата, иккис тыынын ылла быһыылаах арааһа киинэ кэнниттэн да. Миша, туох диирий? Онтон усанан сааһырда. Оттон таҕыста уонна усанан бile ырытыйан иҥиннээн дьиэҕэ олорор этэ. Ону киинэ кэнтэн усанан кынаттанна, эмиэ бөҕө буолбут. Онно бу кинигэтин иккис чааһын хуруйан хаҕалаабыт. Билигин хаҕалаабыта арааппыт эбит. Но бүтэрбэккэ сылдьыбыт эбит. Онно дьэ бу киинэнэн вдохновись гынан диэн бүтүрэбин диэн олох турунан баһдьар оннуттан Уже тоҥырыга сылдьар буолбут быһалаах. Биирдэ онно, биирдэ манна. Оскуолаларынан, оҕо уһуйааннарынан. Мин эмиэ дүүбүн оскуола үүннэһэртахпына Кыталык Уйбаан кэлбит үһү диэн клубка мустубуппутун уонна Розовая чайка диэн кинилээх буолар этэ дии. Ону били ВХС кассетанан магнитофоҥҥа көрө-көрө эбэм ааха тахса-тахса көрбүппүн өйдүүбүн. Ону бу киинэ буолан тахсыбыта уонна бу олоххо хайдах ураты көрүүлээх киһи суруйбут кинигэтэ киинэҕэ эмиэ оннук көстөр быһалаах арааһа. Миша, эн холобура бу киинэнэн тугу этэ сатаатыгын режиссер быһыытынан? То мен бэйэм эмиэ тоноҕо садьаммын эмиэ иһиттэҕим дьэ кыталык Уйбааны. Үрдээн олох үөрэн бүппүт эбиккэ уонна эбитти киһи аҕалаан баран киһи хараҥабытын кытта биирдэ дьэлээппит. До того бile олох өссө даҕаны нэһилиэ тохтотон диэбит курдук бile. Кэпсээн истэн диэ. Аа бile олох чэ Үлүһүйэн. Аа олох үлүһүйэн кэпсээн киирэн баран би олох олох киирэн баран турабыт олох кини айаҕар эрэ киирэ хаспаппыт баһылаах. Биирдэ дөппүт киһи буолан хаалбыт. Тонно араскыта ол түгэҥҥэ да буолуо баҕар режиссер буолбутун буолуо диэки курдук Дуо? Эн олоххор дьону дьайыы. Уже маннык туох туох киһи то дьон хайабат же. Биле хорох дьон хөбүлээбэт хэп. Чэйдэх. Ылыммат же. Ылыммат. Хөбүлээбэт же ылыммат болун сөп. Өйдөөбөт. Өйдөөбөт же хайба. На самом деле кини бу хаха хэригэр үрдээх улахан маннык просветительский үлэни ыппыт киһи диэн хэп. Именно бу кэрэни өйдүүр туһугар. Ол кымыйа кырдьык киэндэн ботах. Кини неважно. Бу бу главное өйдөөтүннэр диэн. Мин кини кэпсээнин кэнтэн уже адыраатыннык көрө буолбутум. Тугу барытын холобура тулалыыр игени. Ол иһин буоллаҕына мин санаабар усунан бу миэхэ эрэ буолбакка киһиэхэ барытыгар бу хахарыгар хадьыбы сирдэригэр барытыгар улахан сабыдыаллаах буолуохтаах дьаһанабын. Тимин кистээбэккэ тимин Мин сүрэҕим кылын таарыйбыт, миигин хайдах эрэ хайа эрэ түгэҥҥэ үөрэппит эбэтэр тус бэйэбин һэп, холобура хайабыт киинэлэр манныгарын көстөбүт. Баар буолааччы, биллэн турар киинэлэри хайа баар киинэни ыҥырыҥ диэн. Хомойуох иһин онно табыллыбат, киһи кэпсэтиитэ тахсыбат. Ол гынан баран, күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу киинэни эмиэ көрбүт буоллаххытына ханааларгытын үллэстиэххитин сөп. Биһи WhatsApp-пыт нүмерэ 914 279 сүрбэкки 62 диэн экраҥҥа көстөн турар. Итиэннэ Түрдүнүккэ тутаҕас 97 нүөмэргэ мэриэҥҥит аналаргытын үллэстиҥ. Оттон көрө илик буоллаххытына, бу бүгүҥҥү биэриини болҕойон көрөн истэн бараҥҥыт, салгыы хайаан даҕаны баран көрдөххүтүнэ табыллар. Аҥардас киһи били үөрэнэр эрэ буолбакка, хайдах эрэ ураты турукка киирэр эбит. Ол абылаҥа, ол аптааҕа алыба хайдах эрэ киһи тылынан тиэрдибэт. Онон бүгүн бу кэстиигэ эмиэ көрөрүн диэн ыҥырабыт. Дьэ, онтон устур киһи Чабасан туран маннык били билиһиннэрэ таарыйа бу киинини көрөн баран бэйэҕит туох санаа кэллигитий өркөн холобура эн ити дьон санааты иһиттин Дьигинэн уопсайынан бу киинэҕэ Валерий Руднов оруолун оннук толорууга бу доҕорум атаһым Миша Лукачевскай ыҥыран толор диэбитигэр бэр соһуччу соҕус этии буолбута тоҕо диэтэххэ Мин бэйэм үрдэҕин диэн оттон уруккаттан ис испиттэн үрдэҕин убаастыыр ырыаһытым. Мен анахпар саха харигар холобура биир бастыҥнартан бастыҥнара диэххэ сөп. Кини ырыата аҕыйах отуттан таххарыалаах. Ол эрэн буоллаҕына хас биирдии ырыата барыта хит. То есть этэргэ дылы дьон уоһуттан түспэт ырыалар. Хас биирдии ырыата. Ол эбэтэр буоллаҕына кини ырыа айааччы быһыытынан, матыып айааччы киһи быһыытынан биир даҕаны сыыһа-халты туттуута Хуоҕун кэриэтэ курдук буолан тахар. Холор мин бэбэр холон көрдөхпүн ырыам элбэх. Ол эрэн буоллаана ыппыт ырыаҥ дьон сүрэҕэр тиийбит ырыаҥ ахсааннах буллаа дэ. Уонча хомуллара да уһуодум. Онтон киниэхэ буллаана хас биирдии ырыата барыта ити мин ханыахпар биһиэхэ бу саха сиригэр буолбакка уопсайынан аан дойду таһымыгар даллахха арааһа ахсааннаах түгэн буолуохтаах диэн. Уопсайынан көрөн бараҥҥын санааҕын этиэххэ бу түһүмэххэ. Бу түһүмэххэ ити киинэни мен өссө урут рабочай тохторун көрдөҕүм ди. Монтаж төттүтүгэр көрбүтүм, онтон хитэри оҥоһуллан баран графиката суох сылдьар кэмигэр көрбүтүм. Уонна маннык диэн бар киинэлэргэ. Биле биһи бэйэбит киинэ устуутунан роликкатан дьарыгырар дьон буоламмыт, холобур бу бэлэмэ да суох киинэни көрдөххүнэ примерно өйдүүгүн. Билин оҥоһулуннаҕына, бу манта тэһиттэҕинэ хайдах киинэ буолан тахсыахтааҕын деп. Ол иһин буолла бастаан көрүмөттө Мишаҕа харааза ханаабын эппитим. Бу бу киинэ олох ытыахтаахтын. Үчүгэй киинэ диэн табыллыбыт киинэ. Онно бүтэһигэр ити биир хаам ыарахан компьютернай графиката дьэ өр хордоон буолааты дьэ. Кыталыктара били хитэрэ табыллыбаккалар онтон дьэ ону мин көрдөхпүнэ эрэ үчүгэй курдук аны мисим олох хуох да олонник табыллыбат олох хараҕар көрөр быһыылаах маннык буолуохтаах инник буолуохтаах кырдьык кэлин көрбүтүм кырдьык кө туох төрөөбүт холобура ол иһин дьоннор режиссер буолаллар били эрэ салгыахпыт эрэ оруолу буолбакка холобура бэйэҥ киинэни уопсай көрөн бараҥҥын туох хана үөскээтэ бастакы хана оруолунан буолбакка эрэ зойгулунна. Оруолунан буолбатах. Мин итиннэ дьиэнэн кинигэҕэ ким суруйуутугар итэмээхсин олох кыратык көстөр эбит. Онтон бу киинэҕэ тэнитэн таһаарбыттар. Онно махтал. Мин иннэ туоҕу оҕолору ордук сөбүлээн көрдүм. Биһиэхэ били мэлдьитэбин. Оҕолор киинэҕэ хатаан үлэлиир буолбуттар диэн. Эбэтэр ити режиссер иһитиһиитэ дуу билбэппин. Ким Михаил билэрэ буолла, ким иһитиһиитэ буоларын. Мин онтон олус астынным. Оҕолор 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 бэркэ үлэлиир буолбуттар киинэҕэ. Мин онтон наһаа астынным. Ол аата биһиги олох да барыта оҕолор оонньуур киинэлэрин устуохпутун сөбөбүт. Дьыбард. Яны холобурайан киини көрөн баран бастаан туохана үскэтэ. Мин Кинини эмиэ олох оттон үстэ көрбүтүм. Бастаан черновой варианын көрбүтүм дии өссө былырын этэ ду хаһан ду хитэриллэ илигинэ ууламарын көрөөт даҕаны оттон эдэттэн да хэрэйэр этим бу Миша хайаан даҕаны үчүгэй кинини устууп буолуохтаах диэн мин эмиэ били бэйэм сөбүлээбит киниэбин кытта үлэлэһэбин оннотон хас биирдии бу дьиэ кэргэн көрөрүгэр сөбүлиэм этэ. Серафим бэйэҥ үлээн хайдах ыналыгын уонтан хас балга? Да, мин кыраға Пойдиэхийин. Аналыгын да. Тэс ол тоҕо кыра буоларын эмиэ салгыахпыт биһи билин тохтолго барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги тиилэх аналах буолахатына хайан да үллэстээриҥ биһи кылгас угуйку тохтол кэннэ салгыахпыт биһини миргэ бол. Дьэ тоқта, мен билигин тахсаммын эйиэни чуйдук биһиктим бук. Қайда қайда? Син Уочуот истэҕин? Бөһөлөбө ордообун сиһим ыарыыта харахта сыырбы курдук үтүөрэ хаалбыппыттан. Тугу чиктитэй? Уочубат. Дьэ, ити курдук Кыталыктаах кырдалым киинэ биир саамай сүрүн сүмэһинэ сүөгэйэ бу Неругай оруол буолла быһалаах. Арааһа, дьигинэн кини омос көрдөххө хайдах эрэ омсолоох герой курдук буолан баран кэлин олох даҕаны бу киинэ биир саамай сүрүн персонаһа буолла диэтэххэ улахан алҕас буолбата буолуо да Зоя Гавриловна? Ити кинигэтиэр олох кылгастык киирбит эбит диэтин дии. Эбит. Тоҕо кинитиэр элбэттиҥ? Тубу хинари аан бастаан бэйэм адаптиры гынабытым. Онтон Люба Борисова көннөрбүтэ. Онтон баана дьа усунан бу Ил Дархан Айсен Сергеевич буолуоҕуттан усунан киинэни өйүүр буолла. Онон дьэ бу хыл аайы бу киинэ устарбытыгар диэн субсидия береллер. Онно бу 2021 жыллаахха субсидиялан бараммыт тобуккытына уступмаабытым хырыттаҕа дьылы онно урук-урукаттан чаманнык хыппыта мээнэ аны Чэ устаан диэн субсидия биэрбиттэригэр Алексей Амбросевка биэрэммин хаттаан сценарий оҥорбуппут. Онно буоллаҕына дьэ Неругая уксанан элбити ханаадабыччан уксай тыл булан бараммыт оттон. Опса сүбэннэн да. Опсайынан бу киинэҕэ мин биир уратытынан уонна хайдах эрэ киинэ сүрүн уратынан көрдөхпүнэ биһиги били өрүү көрөр, ытыктыыр, убастыыр артыыстарбыт атын ат харах, харах киһи атын хараҕынан көрөр буола. Зоя Горлинаны били Бэйбэрикэн эмээхсининэн ылынан дьип булахпытына билин кии барыта Нюргай диир буолла буолуо. Бу Валерий Ноева өркөн онньообута хайдахтаах курдук, Аркадий Алексеева, Гаврил Менкаров хайдахтаах курдук обраһар битий ди. Чэрэ Нюргай диэни кэпсээрэ хайдах итинник туох албастары туһанааны Зоя Горлина? Бу итиннэ мин албаһым диэн суох буолла. Режиссер ирдиир. Итиннэ ханнык баар оруолга мин инньэ дии саныыбын. Оннооҕор мин ол Неругайга ыҥырбытыгар дэриэбинэ эмээххинэ буолуо дии санаатаам дьэ туох эрэ ырбаах. Онтон ол ити көстүүмнэрдэрим таҥыннаран киирэн бардылар. Хата хайдаҕай бэйэм илдьирийбит таҥас өссө туох эрэ тимирдээх иннээх бэрт өссө Михаил эппитэ эн бэйэҥ били сценария ыытан баран бэйэҥ бу оруолу хайдах көрөҕүнүй би студияны ырыттахпыт оннук баар этэ биографияҕын суруйан ыыт диэбитин мин үчүгэйкээн бэйэм эмээхсин суруйан ыыттаҕым дии өйдүүгүн да онтум олох атын эбит атын эмээхсин биллэн турар митинниги ыһыанаҕа онньоон көрө иликпин ол иһин миэхэ кини тугу диирин мин барытын толоруохтаахпын диэн бэйэм хоруктаах этим. Миэ бэйэбэр үлэлиирбэр олус интэриэһинэй этэ. Били оҕо эрдэххинэ остуоруйалары ааҕарга дуу эбэтэр көрдөххө хадыаранник били кирдээх дьиэлээх иин эмээхситтэр били киһи киһи куттуур эмээхситтэр барбалаччылар диэ дьагабаабы дии бу курдук. Хас биирдии дэриэбинэ. Хадыр тоҕо ник дэриэбинэ хас биирдии дэриэбинэ бар буолу ник. Бар. Бар үһү. Өссө буолан мин киинэни көрөн баран миэхэ эрдэттэн эппитэ буоллар өссө туох эрэ атын уларытыылаах били кини бу оҕону наһаа таптыыр эбит ону ол ол кыайан тиийбэтэ дии санаабытым бэйэм бу оҕону кини атын хараҕынан көрдөөтү ким Михаил миэхэ эппитэ бу бу эмээххин оҕо хараҕынан көрүүтүгэр хайдах эмээххин буолуохтаах диэн ону ол оҕо көрүүтүгэр Омсенын киинэ барта оҕо көрүүтүнэн быһалаах Оҕо хараҕа. Оҕо хараҕынан диэн эппитэ. Омуннаан, жирафанан игинда. Оҕо хараҕынан. Оттон бу оператор Серафим Федоров. Серафим, мен оҕо хараҕаны көрбүтүм да. Оҕо курдук. Сонан биле маннык задача туруоруохтаахым була режиссер быһынан. Бэйэн бигэ дойдум дьоҥҥор. Онно буоллаҕына Баҕа боруобала токуйдатааппыччы дьиҥэ. Оҕо хараҕынан тыллар олоҕотунна буллуо этэ. Өссө дии. Өссө олоҕотунна буллуо этэ. Манна барталарааттаан иин булуо этэ. Тоусанан больше манна классическая история оҥорох ханаада дуу диэн түмүккэ кэлэн бараммыт классическая же туунан ыллыбыт. Тоусанан жанрга дии буду. Дьэ кырды кэпсээрэ сэрэ мустууга хайдах үллэстин. Сен кинаҕа үллүүр опыттахын да. Хоһук бастатан туран бастакы үлэм. Дебют дебют художественный кино диэн. И то Киинэ вообще үлэлээбэтим ол иннинэ. Уонна сразу ити бастакы үлэм уонна оператор-постановщик диэн буолбута. То онно бу уолтарга махтанабын Мишалаах Сёмаҕа. Сразу антара улусудан кэлбит киһиэхэ диэ курдук. Хайдах эбитин киинэҕэ үлэлиир? Вот ох үчүгэй була. Хамаанда үлэтэ. Биир үлэтэ буолбатах була. Хамаанда үлэлиир. Ол үчүгэй продукт тахсар. Төһө үчүгэй хамаандалаахын оччо улахан, оччо үчүгэй киинэ буолан тахсыа диэн. Хас оператор үлэлэтэ? Ото оператор-постановщик диэн биир. Ото соҕотох буллаам дии. Ну просто операторская группа диэн бар. Ол гафер, уот туруорар, светиктар, фокус-пуллер, туохтар, короче, команда үлэтэ художественная группа, операторская группа, режиссерская группа диэн тус-тус атын-атын дьоннор була. Бары бииргэ үлэлээбиттэрэ ол ол хайыр диэн үчүгэй продукт Бу киинэ билэр хайдык көстөр дии ол хайдах эрэ били киһи баарын курдук. Ол ата оператор не ураты ньымата эмиэ бар булаа дии. Киһи бу манна бу киинэ иһигэр эмиэ тэҥҥэ олорон курдук. Ити Нюругай кирдээх дьиэтигэр киирбитин курдук санаа кэлэр. Оннук бар. Ото бу туох буолла по идее бу режиссер эмиэ киметригер режиссер задача бере бу операторга. Бу маннык мизансцена туруорабыт, маннык маннык гынабыт, бу маннык устуохха диэн. Онто просто эн уже кинигэ бииргэ кэпсэтэҥҥин, давай маннык гыныахха, бу маннык устуохха, бу мандан ылыахха, бу маннык туруоруохха камераны диэн уже онно дальше уже кэпсэтэҥҥин үлэ барар. Тоҕо Нюругай диэн аттаа булуй? Мөҕүмэ. Оннук кинигэтигэр оннук этэ. Ону мин өссө тылбаас тыйын атаабытым бутта. Бэйэлэри туккуйдаабыттар быһыылаах. Мөҕүмээр игин диэммин. Онтон олох да оннук аттаах эбит. Ити Зоя Гольна тугу билиэтээтиҥ дии, оҕолор онньуулара диэн дии. Көрөөччү бар диэтибит да? Эфир, бас оны истиэххэ онтон көрсүөхпүт. Дьэ, истэбит, эфиргэ тахсабыт. Алло. Алло. Здорово, истэбит. Здорово. Пожалуйста. Ити эфиргэ киириэхпин баҕа. Таҕыстыҥ эфиргэ баргын, аха. Э, ата бу туох летер дии. Аки Саҥар-саҥар эфиргэ эстэн олоробут. Ээ, дорообо, дьоно дорооболоруот. Ити Кыталык Уйбаан кустуктуун э кустугу ситтэрбин диэн кинигэтинэн бу кыталыктаах кырдалым диэн киинэ буолбутун олус сэҥээрбитим. Тоҕо диэтэххинэ бу Кыталык Уйбааны мин иккитэ бастаан кинигэтэ хаҥа таҕыстаан да уонна иккиһин икки тыһыынча алтаһыллаахха ыҥыраммын оҕолорго оскуолаҕа кэпсэтиннэрбитим. Олох сүрдээх оҕолор болҕомтолорун тардар уонна итэҕэтиилэхтик баайытык кэпсиир. Олох этэргэ диэри төһө баҕар истиэхтэрин сөптөөх киһитэ. Ол иһин дьэ кыталыктаах кырдалым киниэнэ дьэ бастакы күнүгэр икки чаастан киинэҕэ бардым. Көрдү. Үчүгэй баай көрдүм. Дьэрэ ханаҕын этэрэ. Олох үчүгэй бу барытын сөбүлээтим. Дьол гынан баран бу оҕолор оһуобайдык оонньууллар. Ити Зоя Попова сөпкө этэр оҕолор сөптөөхтөн наһаа үчүгэйдик оонньуур буолбуттар диэн. Бу оҕолор буолла били театрынан ең улаханнык сыдьалик оҕолор оонньууллар олох естественно үчүгэй баҕайы. Көрөргө үчүгэй итэҕэтилэх. Мин буланы биир этиэхпин баар киинэ. Майабын. Валерий Ноевы биһиги элбэхтик көрөн улааппыт дьон киһибит. Кэнники үлэ художественный самодеятельностька элбэхтик оттон көрбүтүм даҕаны, сынаттан да көрбүтүм, кыттааччы да быһыытынан оҕостон көрөрдүм. Итиннэ Алексей Егорович хомойуох иһин кини оруолун биэрэригэр мин сөбүлэспэтэҕим баар. Тугу диэтэххитинэ, Валерий Ноев сценическай культураны диэни кини дьэ аан бастаан биһиэхэҕэ омуннаан эттэххэ бу тыа улуустарыгар сценическай культура баарын дьэ биллэрбит киһи буолуохтаах дии саныыбын. Манна бу дьэ дойдутугар кэлэр чатараактарынан айаннаан кэллэ, дьэ буоллун даҕаны. Оннук буолуон дөһө айанга. Уонна дьэ кини плаһын да устубакка, торуоскатын да уурбакка сыанаҕа таҕыста. Итиннэ олох атыҥырыы көрдүм. Кини төһөлөөх таан, хайдахтаах да балаһыанньаҕа убайбыт сырыттар, нүөмэригэр тахсарыгар, сыанаҕа тахсарыгар торуоскатын хайаан да кулиса кэннигэр хаалларан, таҥаһын сабын көрүнэн, олох тардынан, таххарата уонна кини өрүү хара чыгылаата. Биһиги майалар кинини оннук өйдүүбүт. Онон хайда эрэ атыҥыраатым. Хорча оруолу таппатылар дуу диэбитим. Ол гынан баран сааһыран баран диэтэхтэринэ кини наһаа сааһырбатаҕа. Ото баҕар оҕоттон бараары сылдьан наһаа үчүгэй балаһыанньата суох сылдьан тахсыбыта буолуо дуу диэтэхпинэ дьэ дойдуох талханыгар кэлбит киһи итинник кини буолуо уохтаах этэ. Кини буола төһө эмэ торуоскатынан далбаатанар, конференция биэрээри итин олох сөбүлээбэтим ити хамсаныылар. Сөпсүспэтим, уонна испэр киллэрбэтим. Еще баати киинэни көрө олорон бараммын хайда эрэ тахсан хааллым киинэттэн. Сөп махтанабыт аха. Ханаҕын эппиккэр махтал. Дьэрэ, Алексей Алексеевич Иннэ буоллаҕына эмиэ туох диэн оттон. Ханнык баҕар артыыс биллэн турар режиссер задачатын толорор. Ол иһин буоллаҕына бу миисэттэн ыйтаммыта тоҕо Биһи улаана айааппыт хэп. Бастаан икки варианнаатым мин. Наһаа маннык идеализирүүннэ олох таҥара курдук кэлиэхтээх Эбэтэр кини буоллаҕына бу Ваня же курдук эмиэ боростуой доҕолоон дии ачыкытын түһэрэн кэбиһэр. Бу хатта эрэ били мин эмиэ кини курдук буолуохпун сөп. Кини бэйэ киһи эбит диэн холобур били наһаа идеализируют кинини быһа идеализируют дии бастаан киинэ халантыгар ийэтэ кэпсиир холобура дии бу Ноев Ноев да киинэни быһа баар кини араадьаҕа да иһиллэр ону дьэ бу Ноевтара кэлбиттэригэр булааны кини эмиэ кини курдук бу Ваня курдук эмиэ холобур киһи эбит боростуой эбит холобура дии эмиэ доҕолоннуур эмиэ тупсанан били маннык хирдээҕи олоххо маннык киллэрэ сатаабытым бастаан дигинэ сценарийынан олох идеальный таҥара курдук ол үһэттэн түһэн кэлиэхтээтэ онну уланна тон киинэм задачатыгар сөп түбэспэтэ ардара мин ордук мен уолбун поддержкалаһар главный бу главный геройбун хэп кини атаҕар турарыгар холобура хэп зрители кытары тэҥҥэ биһи ону бу Ноев дьэ бу ол таҥара курдук киһи кэллэ звездабыт онно кэлэн баран кини курдук эбит да эмиэ холобура дьэн дьин ханаатын ханаатын хитэригэр специально инник оҥорбуппут то более жизненный оҕус гынан Дороскатын оннан кэбиһэрдьи Аркадий ылара дьирдьи холобура холобура тенеген холобура специально инник Ол аты холобура эн кини эмиэ бу билибээтин уратытын көрдөрөр диэн айылҕаттан бу уратытын көрдөрөр диэн да. То биһи главный геройбутун поддержкалаһар булах. Эмиэ туспайым болор. Главный геройбут доҕолон булах холобура кини буланда Мен Валерий Ноев эмиэ били хайыыр диэн да кыыс этэр батта эмиэ эн курдук доҕолоннуур гынан баран еще баҕыллыыр да. Ол аты уол салгыы бу кини эмиэ холобура салгыы улаатарыгар кыах кынат Тирэх буолар кини. Уопсайынан киһи хайдах даҕаны холобура бэйэтэ травмалаах да буоллаҕына, туохтаах да буоллаҕына, ыалдьар да буоллаҕына, бу олоххо холобура элбэҕи ситиһиэн сөп диэн холобура ити уолга посыл булла дии. Уратыта канана хуохтаах. Онооҕор Ноев манник холобура диэн. Уопсайынан итинник улуу артыыстары били оруолларын арыйар диэн эмиэ туспа буолуо арааһа. Ол туһунан эмиэ кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит. Күндү доҕоттор билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Угуйука тохтобул кэнниттэн биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Дохсуну кыстыганан көрсүҥ Валерий Ноев! Дохсуну тыстыга доҕотор Валера Ноев! Кэрэ эйиэхэ тапталым кэпсиэм этэритил кэрэтин эгэлгэ бэйэтин Нарыннык намчыты эйиэхэ эрэламмын сүрэҕим чопчута кысамма Кэрэ кыыс мин диэки эйэҕэстик эн көрүҥ истиҥтэн истиҥник эйэлэнэтий нарыннык Кыталыктаах кырдалым, уус-уран киинэ. Саха олоҕун-дьаһаҕын, саха ыалын сиэрин-туомун үгэһин көрдөрөр киинэ кыталыктаах кырдалым туһунан кэпсэтиигэ баргытын өссө төгүл ыҥырабыт. Төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ эрийэн кэлээриҥ. Бүгүн биһи студиябытыгар СММ продюсер Владимир Дурминутов кыттыһар. Үтүөкээн Владимир. Үтүөкээн. Дьэ, киинэни көрөн баран бэйэҥ тохсу санаабыккыный бастаан көрөн бараҥҥын? Онтон аан бастаан командам тон режиссерым уонна сопродюсерым ыҥырбыттара бу киинэҕэ бу проекка үлэлии. Онно маннык черновой вариана баар этэ. Черновой таҥыллыбыт туоҕа, ону көрөн бараҥҥытын ылсаҕын дуһуохту диэн этээр диэбиттэрэ. Ону көрөн хаалаабытым. Хөбүлээбэт план сыбатта? Хо, хөбүлээбэт диэн буота. Били хайдах көрөн бараҥҥа холобура бэйэҥ иэйии ылар буоллааҕын холобура биһиги маннык киинэни иннитигэр нууччалыы эттэххэ продвигайдыр буоллахпытынан киинэ халгынан тутан киинэни бэйэтин хайдах гынан дьоҥҥо тиийимтиэ гынан көрдөрөрбүтүн толкуйдуур буоллахпыт ол иһин били сирэр талар диэн буотах сөп ону ыыппыттара ол черновой варианын көрөн бараммын хайда эрэ сүрдээҕин диэн долгуйбутум хас биирдии саха киһитэ Валерий Ноевы сүрдээҕин диэн сылаастык ылынар биһиги даҕаны бары таптаан истэр ырыаһыппыт ол тугар оттон кыталык уйбааммыт даҕаны биһиэх улахан оттон тумус туттар киһи буоллаҕа дии. Эһиэхэ оскуола кэлэ дьыбыта? Биһиэхэ кэлэ дьыбыта. Маннык хаартыскалары Сунтаар ханнык ити Сунтаар ханнык Сунтаар хадана. Ити бар. Өссө өрүс өҥөрү олоробут биһиги. Оны кини кэлэр этэ. Онно маннык хаартыскалары атыылар этэ. Дьолу аҕалар диэн. Аха, ону мин хайдах төбө бір хаалан хаалбыт кыра ааспытын ону көрө мин сүрдээн диэн долгуйдум уонна оттон улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Биһиэхэ ону сүрдээн диэн долгуйбутум. Уонна ылсыахпын баҕарар этим. Ол гынан баран куттанар этим. Уйунуом дуо диэн. Бу курдук киһи долгуйар, киһи кутун сүрүн таарыйан, саха киһи кутун кылын таарыйар киинэни ылсыам дуо, сатаныа дуо диэҥҥэ онно долгуйбутум. Бастакы мин санаам долгуйуу этэ. Отон киинэни осой көрөн баһы билээтиҥ долгуйдун. Көрөн, сөбүлээн, ытаан. Дьэрэ көрөөччү бар, истэбит үтүө киһэнэн. Алло. Здравствуйте. Здраво. Мин буоллаҕына эти хараманнайгыттан көрбөккө хаалбыппын. Оказывается, интервьюну миигиттэн мин интервьюбуттан саҕалаабыттар эбит. Ону мин ситэ эппеккэ хаалбытым. Ону бэйэм впечатлениебын этиэхпин сөп дуо? Дьэ, баһаалыста, ханаҕын эт, аха. Мин буолааны бастаан туохха телефоммар олох уйаһыгар передачаны көрөн баран главнай геройдарынан наһаа астыммытым. Уолаттар, оҕолортон дии. Бичиген ити Баанньа аҕата Дьуонаны оонньообутугар олох просто долгуйдум. Дигинэн ити фактурата игин киниэхэ иһин бассар. Оттон Дьуона буоллана улахан атлет олох улахан киһитэ. Олох өлүөр диэри көбүс көнө уонна суона да суох иннигэһэ туох бэйэтэ эреттээх ону ити бичигэн все бассар сүрдээҕин астыннарда уопсайынан оонньоһуна. Уонна мамата саа диринэ Ити тетя Таняны мин наһаа быкайа кэрдэхпиттэн школа хаҥа киириэхпиттэн рядом олорбуппут диэн эппитим дии. Ити сүрдээх үчүгэй түөтэтэ ити кини эмиэ фактурата игин ити ким Нюргуяна Садрина эмиэ сөпкө талыллыбыт дии саныыбын. Киһи хайдах бүтүччү биир хааппыла буолуоҕай уопсайынан уопсай көрүҥэ туруга эмиэ сүрдээҕин бассар. Быһыыта таһаата диэн. Холку үчүгэй, сүрдээх үчүгэй этэ маамата Ваня киэнэ. Онон ити мин наһаа үчүгэйдик көрөн билэктиир дьонум буолан ити наһаа долгуйаммын ити үнүр үчүгэйдик эппэтэҕим. Уон ити Неругай эмээхсин хайдах эрэ киинэҕэ арыый сэргэх тугу киллэрдэ диэхпин баҕарабын. Ити бэт бэт ити киирбитэ. Эн билэр этиҥ да тимээхсини? Эн билэр этиҥ да тимээхсини? Зоя Попова диэн артист. Ох, Неругая бэйэтин диибин. Ох, Неругая билбэппин. Потому что мин эмиэ кыра этим. Аны буоллар туох Эти Валерий Ноевы эмэ билэбин амга это буоллаҕа дии. Оттон мэҥэ амга иккэрдигэр ону мин Майаҕа школаҕа туталы һырыттахпына кини миэхэ миигин кытта сибээстэһэр үчүгэй байытык кэпсэтэр ити оруолугар эмиэ наһаа хайдах эрэ хөп түбэспэтэ дуу дии саныыбын. Интеллигентнэй интеллигентнэй киһи итигирдик сыһыллан-соһуллан туохтаабат төһө да атаҕа суоҕун иһин сүрдээх үчүгэй бэйэтин үчүгэйдик туттар этэ. Ити киинэҕэ арыый аҕай чуть-чуть кыратык наһаа хайаабат. Уйбаан оҕо эрдэҕиттэн олох эдэр эрдэҕиттэн били үлэһит хамнаһыт буолан баран олоҕун айылҕаҕа анаан ити кинини киһи барыта үчүгэйдик өйдөөбөт ол да буоллар кини олоҕун айылҕанаҕа анаата улаханнык ити вообще Саха сирин оскуолаларын оҕолоругар эдэр ыччаттарыгар ити оройуоннары кэрэйэ сылдьан олох даже да былыр түөккэ биэскэ диэри кэпсиир этэ оҕолор олох үрдээҕин эҥэр Ити оҕолор айылҕаны таптааһыннарыгар, сэҥээрэллэригэр все-таки Ваня улахан оруоллаах. Билиҥҥэ ити ыарыйдар да, инсульдатор да ити иһин бир үлэлии сылдьар. Онон ити киинэҕэ кимҥэ Лукачевскайга наһаа махтанабын. Сүрдээх үчүгэйдик таба көрөн ылан Ваняны мээнэ киһи өйдөөбөт өйдөөн уонна наадалааҕын бу биһи олохпутугар наадалааҕын суох бэлиэтээн ити киинэни туруорбутугар олох просто мин биир бэйэм махтанабын. Оннук махтал. Эриэн кэлбиккэр махтанабыт күндү көрөөччүбүт ити курдук оттон тус билэр дьоно маннык этэргэ дылы тиллэн тахсыбыттарын курдук буоллаҕа бу киинэҕэ онон кырдьык киһи эрэ долгуйар киинэтэ буолбут. Отун ити оҕо холобура били арыйдаҕаны уратытык көрөрө биллэр дии оҕор дэхтэн оҕор дэҕиттэн олох били жирафа да онто да барта бар буолан иһэрэ жирафалаах буолар аллара өттүтүгэр били уота тыгар туох эрэ эмиэ түүлэ кытта иччилээх курдук игин ити бэйэтэ билигин хайдаҕай эһини кытта кэпсэтэригэр Уйбаан А, үчүгэй, үчүгэй. Вот, маны кыртык эмиэ туох эрэ киһи өйдөөбөт түгэннэрин кэпсиир да. Фантазия дии. Фантазия. Ким? Туох буолла дии мин инне кырдык эбен этэбин да хас биирдии киһи хим биир иһигэр төһө да хас да саастаах буоллар били внутренний ребенок диэн нуччалыы такада термин бар да психологтар кеннere ота ханнык эрэ биһи маннык оҕо сорҕото оҕо курдук хаалан хаалбыт буолла дии ота ханнык эрэ түгэннэргэ чолаан бу киинэҕэ холобура кыталык уйбаан эмиэ хорох дьон ол оҕо эрдэҕинээҕи хаачыстыбаларын майгыларын сигилэрин умнан кэбиһэллэр уонна дьэ дьиҥнээх били улахан дьон буолаллар дии мэйинэн токкуйдурнаар онтон инник эмоциональнайдык иэйиилэринэн көрөр-истэр уонна дьиктини бу күннээҕигэ туох эрэ уратыны көрөр дьоҕур аҕыйах киһиэхэ хаалар. Ону оттон билигин да киниэхэ баар буоллаа дьон түгэнэ. Атаак былаана хайын күһүн уллаппыччы кинебит хайын былаана деревнялары кэрэ дьаммыт жамматтан чугас деревнялары кэрэ дьаммыт оҕолору талбыппыт кастингнааппыт. Дьэ оҕолорго тохтуоххара оҕолор олох оһубайдар. Онно былаана тоби айылҕалаах нучалыта органика дьэн хеп исиһиттэн билим маннык айылҕалаах оҕолору көрө хеп маннык хадаан оонньуур араһанырдаан дьэ манна боруобалаан көрөөн оннон айах оҕон талан бараммыт өссө манна куораттан эмиэ аҕалтааппыт уонна Антон Блаков диэн үүнэр театр буолар да юмора сатира уруккута театр үүнэр көлүөн театра режиссера актера Антон Батаков дьарыктаабыта дьэ икки ыйы быһа дьарыктаан дьарыктаабыттара дьарыктаммыттарын кэнниттэн дьэ уста кэллэхпит чэбиһи бары Онна дьаһара онтон онньон кирим абытахтара бутайы Серафим. Ну бастаан хаддара атыҥырыот ат бары да атыҥырыот буолла. Ону хайабытым. Усунан ха биһи кинини ха хаямаппын надо булаччын хаап. На ба быһар да баһарым балаха. Просто ылына маны гын. Маны кынан маны хараан диэн. Бүттэ оннук толоро толоро хачар. Онто Хорондук киирэн иһэллэр бэйэлэрэ манна киинэҕэ бэйэтэ маннык усунан олох кадрга киирэн иһэллэр киирэн иһэллэр түгэн бада киирбиттэрэ хатан хаамай Ньургуяна Шадрина бэйэтэ мечи театральная студиялаах чехол бран Миша өр байраллыбатаха дьэ главный роль Ваняны Ньургуя Ыл кэпсэтэр дьибит хайа эрэ дьибит маны тибитэ тугар кэпсэппиттэр Антон Да, киһи Та дьэ хана олох хараҕын уута олох баккыраччы барар буолаала. Ын тугун буолаалыбыта. Эй тугун дибит Ньургуяна гынан. Бэйэтэ кистэлэҥнэрдээх. Аа, бэйэм кистэлэҥнэрдээх диэбитэ. Аа, диэ. Э, ону кытта үлэлиир оҕо артыыс билэр оруолун арыйарыгар эмиэ атын кистэлэҥ. Аа, артыыс артыыска булаа кини бэйэтэ билэр булан хайдах маннык. Уонна ити хаамай били сөхпүтүм диэн туох этэ диэ. Босхоҥ оҕону хайдах оонньууруй диэбит. Тону биһи усложняйда ол маннык онньуктаахын диэзи били хордон хордоо булахпыт. Алгыхпыт. Эмиэ тохтубулга барар буоллубут, угуйукка тохтубул кэннэ көрсүөхпүт. Аҕаа, кыталык хайдаҕый? Туруйа куба хаас курдук улахан, ол эрэн кэтит кынаттаах, уһун атахтаах, уһун тумсулаах буолар. Кыталыктаах кырдалым. Уус-уран киинэ. Муус устар хүрбэбэһэс күнүттэн киинэ тыйаатырдарыгар. Киинэ диэн аҥардас искусство эрэ буолбакка, бу харчы эргиэр индустрията буолла диэтэх халҕас буолбат. Оттон биһиги сахабыт киинэтэ кэлиҥҥи кэмҥэ элбэхтэ тахсан, прокакка баран дьон-сэргэ сөбүлээн сылдьар уонна кырдьык бу харчы эргиэр киинэ да буолла. Ону таһынан биһиги Россия таһымыгар тахсыыбыт эмиэ баар уонна бу саха киинэтэ дойду таһымыгар көстүүтүн туһунан бу түһүмэхпитигэр эмиэ кэпсэтиэхпит. Кыталыктаах кырдалын киинэ туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт. Биһиэхэ көрөөччү бар, онтон көрөөччүбүттэн саҕалыахха. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, истэбин аха. Үтүө кэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ баһалыста, ханаҕын эт. Аха, үтүө кэһэнэн. Бу мин Амма улууһун олохтооҕо эрийэбин. Дьэрэ. Бу кинини мин нууччалыы озвучкалаах көрбүтүм. Наһаа астыммытым. Уонна баллаҕына хахалы көрүөхпүн баҕарабын өссө. Оччоҕо толору өссө ылыныам диэн саныыбын. Кыратык мин биир саха тыына кыратык үтэр эбит диэн. Уонна биир этиэхпин баҕарабын ити Алексей Егоров Өркөн Валерий Ноев оруолун наһаа үчүгэйдик толорбута. Кини кэлбитигэр кырдьык ырыа таҥарата кэлбитин курдук мин ылыммытым бэйэм. Уонна Өркөн этэр. Кини аха Өркөн, Өркөн бэйэтэ мен ырыа куттаах киһи Валерий Ноевтыын били ырыа кутун ситиминэн олох тэбис тэҥэ кини курдук мин ылыммытым. Наһаа үчүгдүк толорбута диэн махталбын биллэрэбин. Баһыыбаларын. Дьэ, махтал. Өтүһэн тэрээһин олом биин. Ырыттылар ки. Маннык тылтан, хо маннык тена. Маннык элбэх мнениены бу хаамай кылгас кылгас орул була диэн. Тоһуол гынан баран 2 минутала. Ол аран буллагана бу маннык ырытыы таккара меха долгутуулаах. Биллэн турар, итини хас биирдии киһи бэйэтэ иннэ көрүүлээх, истиилээх ким эрэ ылынар, ким эрэ ылыммат. Олорон буоллаҕына, ол тула кэпсэтии таххар эбит буоллаҕына, мин ханыахпар оттон ол аата тула киһини этэргэ дылы билин нууччалыы эттэххэ равнодушно хаалларбат буолла дии. Биир өттүнэн. Оннаттан бу диэн эттэххэ, биһи дьигинэн ити Ноев туһунан букатын туһунан киин устар былааннаах этибит. Уруу уруккаттан иитиэхтии сылдьар тугум. Хо, бэйэм онньубун диэн ботах. Ол эрэн буоллаҕына, кини олоҕун туһунан, кини ырыаларын туһунан холобура итинник киинэ оҥорон таһаарар былааҥҥа кэнэҕэһин кэнэҕэс баар диэн. Оны осена ити хайдах эрэ образтар арыллыылара бу Аркадий Алексеев обраһын Гаврил Минкаров арыйбытегин салгыы менник чулуу дьоммут тустарынан киинэ да болан халын сөпөбүт. Хайдах короны мишетини? Онтон Валерий Ноев туһунан кырдьык баар ити. Билин да бар. Бэһэн аутер Борка Алексеев игин барына. Аркадий Алексеев рекорды билигин даҕаны куһарылла илик. Онон киинэ буолар кыахтаах дьэр киһи. Холобура ыныры баа кэпсиинде даан. Баҕа элбэх, баҕа бахан буолна диye. Аны кыах надо. Булун сөпте. Аны буллаҕына кыталыктаах кырдалым диэн киинэ тахсаатын кытта дьэ кырдьык аныгы таха мистика бөҕө буолан берди дии. Ким эрэ түүлүгэр кыталык көрбүт, кыталыктар көтөн кэлбиттэр, киһи барыта кыталыгы көрөр буолан хаалбыт диэн курдук. Аны көрөм да, сүбэ бэһэскэ таҕыстахпытча. Аны ол инна кыталык туна тохто. Ким да хаҥабат этэ. Сыҥытыттан хаҥабам да диye. WhatsApp тылла диye. Аны туран биһи командабыт барытын нуччалай эттэхэ мониторинг олоробут. Туох баар отзывтары, туохтара да биһи үлэбит буоллаа дии. Оны командабын кытта олороммут ол дьон санааларын үллэстэллэрин ону хомуйа олордохпутун арай хас кэнники бириэмэннэн инник буолан киирэн барбыта. Ол бара ким эрэ кэлэн ол ким эрэ ол дабылыанньата таххар диэн били ватсабынан ыытааччылар диэ ватсап ситиминэн элбэх баа уһун баас тэллэх саҕа суруктары ыытааччылар диэ. Оннук бэҕэ суруктары тутан киирэн барбыппыт. Дьон кыталыгы көрбүтүн ханаабыттар, дьоннор холобура түүллэригэр кыталыктары түһээннэр хайдах эрэ ыраастаммыт, арчыламмыт курдук буолбуттар. Ким эрэ холобура киинэҕэ сылдьан хараҕын уутунан бэйэтин тутун туһайыллыбыт санааларын там тиийбэтэх суруктарым мигин барыта таҕыстылар диэн сүрдээх үчүгэй санаалар кэлбиттэриттэн биһи эмиэ долгуйабыт, үөрэбит. Кыталык диэн саха киһитигэр кутугар баар бу дьал көтөрө. Аны Серафим кыталык көрбүппүт дустайдын. Да, бир сцена устаһыппыта досьон курдук буолбута. Онно деталь устуохтаах этибит. Ити бочканы көтөҕөрүгэр. Да, оһук бочканы көтөҕөрүгэр онно восьмерканы просто чатасиппит. Онно чадава мешатель была, деталь устуох хадир была. Деталь демоны крупный пла. Оҕобутун оны тележка олордон маамут били уруһуйдуулар саҥаттан уста ыртахпытына арай көрдөхпүнэ үһэ кыталта кыталта диилэр ханна диир бар үһэ көрбүт көтөн ахан иһэллэр бутталах клином Ити күһүн диэ. Да, күһүн аха. Уу, бары хааска видео түһэрбиттэр хаялтара. Тосунан айылҕа көмөлөһөр этэ. Күн күн наада диэтэхпэ күннээх күн буолар холура дьэ. Туман наада диэтэхпэ туман түһэр хоро дьэ. Дии баатык туорбатым. Ити бүтүһүгэр сынаҕа чөбө этэ дьэ били кыталыктар били көрсөр кэмнэригэр. Оны олохқадар интересне ба погода дьэ. Иши кустук бэйэтэ түспүтэ. Көмүлүнэйим батах. Холобура хэп. Аха. Аны ровно кыталыктар устубу симпитер биле баһанай Азарий диэн ол тарахтарынан хасыр далта чааска баран иһэн ровно кыталыкта жалар иһэн. Хай билен билинне кинелин уста жалар дии. Ровно через устубу симпитер ровно итинне де кыталыктар жалар иһэн хасырда холобура. Тосын дура мандык алыптаах аптаах баай. Аха, онтуката били уруһуйдуу турдаххытына 11 кыталык диэбит. Били эмиэ Уйбаан эмиэ туора диир этэ. Уйбаан баана оһайдан эмиэ ровно 11 кыталык. 11 кыталык көрдүм. Аны олох уруһуйдуулардаан 11 кыталыкытын аһар. Эһиник туора айылҕаны кытта алтыһыы, көрдөһүү, ааттаһыы, мынык сиэр-туом толору диэн бар дыһах кина. Мир ба ба була, мир оҥорон, оннук аха канан баран тон. Адара ол дойдута кем болан булу. Онна тосунан кыталык баана бет айылҕалаах киһи, тоса бар айылҕалаах. Онна лана тот осунан биһи баҕа ханаабычын дьон дьоллоох болун диэн. Этэлэр быта дьон кыталык үҥкүүтүн көрдөөн дьоллоох болар дьон бу киинэбитин көрөннөр биһи бар дьоммутун дьоллоох оҥорукпут диэн баҕа ханаалаах була диэн. Ол кыымы саҕаан диye. Манда токумай оҕоймаана бу Баҕар бу биэс күнүнэн бүтэрбит буолуо диэн кутталлар бааллар. Тоҕойторген биһи бу киинэбитигэр господдержка ылбыппыт, онно докумуоннарбытын наһаа элбэҕи ирдииллэр. Ону былаана өссө элбээтилэр, онно былаана бу сүбэһэ сыалынан тохтотобут диэн Москвалар биллэрдилэр. Онон то биһи бу ол ирдээбит докумуоннарын барытын ирдэн биэрдибит гынан баран өр баай көрөллөр игин үһүөлүн араас кыта бу бу нэлэнэн бүтэрбит буолуо диэн Элбэх киһини дьоллообокко хааллыбыт диэн кутталлар баар. Биэс күн бар ба? Биэс күн бар ба. Өссө да биэс күн бар. Биэс күн иһигэр оччо дьоллу көрөх соҥ кэбиэхэ. Ото ол кэттэн Ото хаһан сөргүтэҕиний? Онто ол докумуоннарбытын өссө туттардыбыт бүгүн. Аны булан аны ыйы быһа көрөллөр үһү. Дьон ону биһа билэн хаалабыт. Кайан көрдө. Туоларын ону российскай прокатка көргүтэҕин бар тугаҕа. Дьара чон российскай прокатка көһүү тахсыы хаан булар. Тугсан хагылы кинини биһи холоро хайда хатыгыт була. Наһаа бах оросхот бото көрсөбүт. Ол биһи зрительбит аҕайах хаҕа Уле мана биһи рынокпытын чулуттаха кэҥэтиэхпитин наада. Ону манна хомойо хомойо манна. Биһи кудук эрэдээ дьоннору көрбөттөр онно. Холбура, зритель, анараа атын зритель була, атын киинэҕэ үөрэнэ бит Хантан Дere фестивальны курдук көрөлөрө болу биһини. То ол аяқ бир ики кире көрүө. Дигинен ити да улахан задача хеп. Билин калинги биремеге аңардас фестиваль болбакка бу кассовый түтүгөр эме киинелер бит аа жө биддилен хин каракы көрдүрлөрү көрдөттөн өрөлдөр. Ити кихини үөрдер. Холобуругар бу киинэ фестивальга кыттыбыта ди. Золотой ворон диэн. Онно кыйылаах бастыҥ киинэ буолбута. Ити Ванябыт бастыҥ эр киһи буолбута дии оруолун толору. Аха, өссө бастыҥ эр киһи ити мин итиннэ буоллаҕына эмиэ дьүүллүүр баар этим. Ол эрэн миэнэ атын көрүҥэ. Короткометражный киинэлэр диэн. Ити кылгас кэрчиктээх киинэлэр. Манна буоллаҕына атын дьүүллүүр үбэ, онно онно кыйбытыгар дөйүөрүү көтүү бөҕөтө буолбуппут. Уонна хайдара туох дии бу киинэ холобура аҥардас фестивальнай эрэ буолбакка бу Россия да таһымыгар олору үчүгдүү үлэлээтэххэ механыахпар туох эрэ тыас таһааран хөп курдук санаалар бааллар. Атын көрөөччү диэн холобура ол Россия киин өттүнээҕи көрөөччү ол сен дойду бары көрөөччүтэ хайдах киинэҕэ наадыйар быһылааҕый? Ким бир экшн киинин наадыйар? А, кини Голливудка өрүнэ алахтара дьэһэп. Ору билэр дьонноро Бред Питт, там Ди Каприо. Ону буоллаана Усана биһи Россиябытыгар маннык туох бар. Бу бэйэбит испидиэ бэйэбит олорбут бэйэбит олох туспа олох бэйэбит туспа телевидениелаахпыт туспа хаһыаттаахпыт еще баатык бэйэбит туспа блогердардаахпыт да атын регионнарга кытары алтыспаппыт чох олорор олох дьэ атын регионнар биһиэхэ эмиэ кинилэрин тахна биһиэ көрүөхпүт этэ да холоро дьэ бүрээттэр киинэ устан тахтан хоро көрүөхпүт да холоро да эбэтэр Магаданнар киинэ устан холоро оннук же курдук биһини эмиэ маннык билбэттэр була холобура дьэ наһаа улахан маннык глобальный үлэ ону уонна биһи Бу Карина барда холобура элбэх хачын оҥордо холобура Россия киирэн онно ол киниэхэ сиэттиһэн диэгу Кини сыарҕатыгар олорсон сыарҕатыгар олорсон Даша олус сэмэй ол иһин кини сыарҕатыгар олорсор диир гынан баран олох ураты атын туспа үлэспэппин аха би кинэбит бэйэтэ кэскиллээх уонна үчүгэйдик оттон продуманна үлэлэстэххэ механабар биһи кинэбит Россия дөрдүгэр барсыахтаах тоҕо диэтэххэ Бу дьиэ кэргэн сыла дии, онуттан хас биирдии киһи аймах сыаннастарын таарыйар киинэ диэн. Холобура, историята омугуттан тутулуга суох диэн. Ону таһынан ол аҥардас киинэ диэн булбакка, холобура, бу ан бу Россия таһымыгар киинэбитин көрүөхтэрин баҕарар эбит буоллахпытына дьиҥинэн. Ити маркетинг диэн баар. Да, да. Ото буоллаҕына бу киинэҕэ сылдьарга дьону үөрэтии диэн. Саха киинэтигэр сылдьарга биһи дьону үөрэтиэхпитин баҕарар эбит буоллахпытына онно туһааннаах үлэ балыахтаах. Ону ол үлэ хаҕаланан эрэр диэн мин ис сүрэхпиттэн үөрэбин продвижение диэн. Маркетинг. Ото була реклама үлэтэ. Ол эбэтэр буллаана бу саха киинэтэ баарын бу Россияҕа олорор дьон аҥардас биллэҕинэ сылдьар киһи лаппа элбиэҕэ буллаҕа. Дии ону булан бу соторутааҕыта биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бу указ таһаарбыта дии креативнай индустрия хайдыытын туһугар 30 сылларга дылы сүрдээх улахан былааннар бааллар. Уонна бу кырдьык даҕаны бу саха киинэтин инники күҥҥэ таһааран киэҥ эйгэҕэ таһаарар үлэ ыытыллар саҕаланыыта бу дьэ быһылтан ыла саҕаланан эрэр диэммин үөрэбин. Ону 30 сылга дылы үрдээх улахан былааннар. Ону киһи билигин көрдөҕүнэ хайда эрэ ук тоҕо кыаныахпыт то диэханыгын. Ол эрэн буоллаҕына сөптөөх үлэ бардаҕына үп-харчы көрүлүннэҕинэ ити этэргэ дылы маркетинг Ол ата продюсердер эһи үлэҕит кэлэр да? Мин ини хитерин этэбин да, опсынан отон биһиэхэ ардыгар маннык туох диэн санаа бар дии, били хоҕуруҥҥулар оҥордохторуна хайдар кинилэр үчүгэйдик оҥороллорун курдук дии. Ол гынан баран ити Ена тохта халсыы туһуга. Алексей этэринэн, аха, этэрин курдук, ол үп-харчы барыта уонна били былааннаммыт үлэ, далааһыннаах үлэ ытылыннаҕына бары күүспүтүн холбоон бу да онно олорооччулар оннуттан бу коллегаларым журналистар бэйэбит испититтэн барыахтаах дии саныыбын ити продвижение тоҕо диэтэххэ биһи ымпыгын-чымпыгын барытын бэйэбит билэбит буоллаҕа дии ол ата ханнык эрэ наймыламмыт атын компания биһи ис сүрэхпититтэн оҥорор курдук кини хатаан оҥорумуон сөп диэн этэбин ди От ити туох диэн кэлэһэ дии кэлиҥҥи кэмҥэ Москваҕа бар холобур ити атын продюсердар кииннэригэр биһи киинэбит киирэн хаалар диэн авторский быраап кинилэргэ бар быраап кинилэргэ бар буолар диэн оччоҕуна билигин хайдаҕый Ону буолбатах ол дистрибьюция дэнэр. Вот, ото ол дистрибьюция диэн буоллаҕына ол быраап биэрии диэн буолбатах. Дистрибьюция диэн буоллаҕына ол аата дистрибьюция диэн буоллаҕына ол ата бу мин киинэбин эһиги прокаттаан үлэлэтиҥ диэн мин кинилэргэ быраап биэрэбин. Аренда. Ону аренда курдук. Ону кинилэр онтон кыра бырыһаннаах буолаллар, онно үксүн оттон хим бир оттон авторскай быраап хаһаайына бэйэҥ ылаҕын. Оччоҕуна хим бир хайара болдьоххо оннук буолар була. Оннук хас да ньыма бар. Холобура билигин ити Карина. Олох атыннык үлэлии сылдьаллар. Этэргэ дылы били кинотеатрдарга чуолаан биирдии кинотеатрдарга тоһу курдук сирэй-сирэйгэ кэпсэтэн үлэ бара турар. Онно ити бэйэтин көрдөрүүтүн көрдөрөн эрэр. Ол иһин инник ньыма эмиэ баар. Холобура бу чуолаан бу регионнары кытары кинотеатрдары кытары биир-биир маннык бэйэтэ кэпсэтэн диэн, бэйэбит кэпсэтэн. Эбэтэр буоллаҕына ол кырдьык дистрибьютордарга Москва продюсердарыгар туттаран баран кэтэһии диэн, ытыыр атымыыра диэн. Эбэтэр бэйэбит оннук компанияны тэрийэммит. Эбэтэр бэйэбит оннук компания тэрийэммит. Рынокка тоҕо ньэҥ бэлэммит да. Бэлэммит бөҕө булла ди. Бэлэммит. Тоҕо ньэҥ тоҕо тахсыбакка дьөбүтүй. Оттон дьааҕылаан эрэбитти. Дьааҕыланан эрэр. Ыксамарый диye. Ыксамарый. Оттон кырдьык бу маннык диэн ылан көрдөххө бу саха киинэтэ киэҥ эйгэҕэ биллиитэ 2015 сылтан хааланнаҕа дии. Билигин бу хас сыл ааста? 9 сыл ааста. 9 сыл иһигэр буоллаҕына миһэн ыкпар бу балай да иһин улахан көрдөрүүлэр. Ол иһин 30 сылга диэри кылгас кэм иһигэр. Били 30 сылга дылы хаҥа кэрчиктэр, хаҥа былааннар. Иннэ гынан ону миһитиһиэхтээхпит. Фестивалларга тиийээччим дьону. Кимҥини дииллэр ба. Хаха эртэн хаха эрэ ханна баар дииллэр этэн ноор. Он олох аанньах тубатта хайаҕаттарна били үтүрүллэ даан диэбит баачаттан. Онтон бу этэргэ дылы бу уонча халаасты дьэ. Кэлэн ой хахалар кэллэр диэн олох маннык. Өссө түһэллэр. Өссө кэнниги кырыы харахтарынан көрө буолбуттар. Эмиэ хахалар кэллэр. Эмиэ бирииһи Оннуктаах эмиэ. Билин мэхэнэ бар өссө билин бу уон сылынан кырдьык улахан ситиһиилэри ситиһэр иннибитчэн. Этэҥҥэ харыттахха Этэҥҥэ харыттахпыт. Бу хубу холобура хамсааһыны тохтоппокко бу уоттаах харахтар умуллубаккалар халкы итинник үлэ халханнаҕына кырдьык ити этэргэ дылы баҕалаах баҕабытыгар ыалбытыгар тиийиэхпитин сөп. Ото билин холобура дойду тас өттүтүгэр олорор саха дьоно олорор дьон мин тириги буохтаахтар билин бу саха вуд диэн мээнэҕэ аттабат булахтара дии. Ол ата кинилэргэ биһи хайдах тиийэбитий? Туох платформалар баалларый? Били туох Биһи билин балана онлайн. Бэйэбит дьоммутугар диэн этаҕын да. Ото муфсен кинини ханна таһаарабыт диэн. Адах таһаарабыт. Ото бастатан турар кинотеатрдарга тахсар. Эмиэ кинотеатрдарга. А, иккиһинэ бүппүтүн кэнниттэн диэн этэ. Дьиэ иһигэр олорон көрбөппүн. А, стриминговай платформа диэн дэтир олох туһунан эйгэ. Ити прокат бүппүтүн кэнниттэн ый курдук буолан баран платформаларга таххар. Онно син биир бу Россияҕа биллэр платформалары кытаттан үлэлэһэбит. Окко да буоллун, Винг да буоллун, Кинопоиск да буоллун. Итиннэ хакинелere бааллар. Үтүлэ халкана баран иһэхтайт. Уонна шөйө диэн кэнники туох буолбут эбит дии. Хахалы тылынан тахсар буолбут дии. Били бастаан тылбааһынан тахсар эбит. Талаҕан маннык нуччалыы. Маннык плеердаахтар диэн плеерга хахалы тылынан дуу, нуччалыы Субтитры холбуубун диигин, эбэтэр ол тугун дубляж. Эре биэхэ көрөөччү кыттыар эфиргэ таһаарабыт истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Да, да. Дороба. Дороба. Эфиргэ таҕыстыҥ, ханаҕын истэбит баһалыста. Бу куорат олохтооҕу Бурсов Уйбаан диэн эрэбин. Дэр Уйбаан. Наһаа устук кыайа туппуттар, уолаттар. Бу Иван Иванович бэлэхтээбит хуруйан биэрбит кустугу ситтэр диэн киниэтэ быһытар. Кинигэ дигинэн аҥара уһуллубут буолла. Аҥара уһуллуон да. Хаччы бөҕө киирдэ. Онон Иван Иванович өссө суруйарын кэтэспэккэ тыынан кэбиһиэххитин наада этэ. Иван Иванович наһаа сааһырда. Артыыстар бары үчүгэйдик табыллыбыттар. Ити оҕо Арай ити Ноевы эттилэр. Оттон кырдьык Ноев итинник наһаа уойбатах топпотох это кырдьык таста көрүҥэ. Сэмэн кытаатыҥ. Олох куттанар буолаары. Эмиэ Ноев диэн. Тунук фитнес буллаҕа дии. Норуот Таллаах дьонун арыйар диэн улахан эппиэтинэс булла. Дьону хайдах Аннык, аннык, аннык. Хайа да ханааны ылынар уонна истэр. Аннык тоҕо буллаа ди, биллэн турар. Хайа баҕар үлэ, хайа баҕар үлэни киһи ылыннаҕына атанар оннук. Дьэ, чи хаччы бэк киирдэ. Кассовай киинэ диэтибит, салгы устабыт да. Аны улаан тон биир наһаа оросхуоттаах устан киинэ устарга. Наһаа элбэх киһи үлэлиир, киһи бөҕөнү хамнастыыгын, киһи бөҕөтө тупсанан атаха аны былыргы кэм декорация бөҕөтө көстүүм бөҕөтө бу производство дэнэр производствоны үлэ ону ыллын даҕаны ол камера туттун устаба бакын була үрдээх улахан үлэ ол. Оттон дьон кэтэһэр буоллаҕына биһиэнэ ылсыахпыт чаһаныбын. Холобура һин биир тастан һин биир һин биир бу биһи республикабыт өйүүр биир киинэни ол иһин үп-харчы көрүлүннэҕинэ өссө эбии көһүннэҕинэ Тоҕо өссө уустугуран иһэр киһибит хоҕуруу игин барар эптиэ. Онон онон манан Африкадан игин тиийэр эптиэ. Ол жирафатын көрдүү да. Аа, аны барын биирдэринэ бу киинэ курдук устубаккан уже Локациян элбэх буолар. Тугун тугун хадаачан өссө Ити бу сен кыыллары хамсатыычы жирафаҕа хамсааһыны буоллун ити били оҕо көтөн тахсыыта буоллун эбэтэр ти кыталыктар ити барыта графическай графика буллаҕа дии ити биһитини кыай хоту туттубут тухайда. Оксанан бары куттаналлар этэ. Хаҕылыйбытыгар. Э олох табыллыбат. Олох Окуйдама даҕаны диэ. Кыталык ансамбла кэлэрин үҥкүлэрэ кэси. Ону олох оттон чен оҥойдоһон ороммут оҥордубут чеханада. Павел Адамов чен хата чедер олтар кэлэннэр специалистар кыйа баайа көстөн иһэллэр. Чедер оҕолор. Ти кластер турда Ху, кини бэйэтэ туспа үлэлиир уол. Аха. Туспа то көрүүлээх, туспа эмиэ туохтаах уол. Ити уол хата ылсан тиһэҕэр тиэттэ уонна кини эрэ буотах Платон кини эмиэ туспа эмиэ командалардаах. Холоро Тундра студия эмиэ көмөлөстө, холоро элбэх баай Осипов Женялаах эмиэ үлэлэстилэр Туди Коля гинэ. Тоҕусанан иннэ биһи Россияттан че туох буппут, субсидия буппут, именно компьютерная графика. Диэн. Усана хагалаттан бастакы компания алла. Департамент это усанан Москва федеральный бюджет бар мана субсидия береллер, ону үө аас тухара нар кыттар этиптен нар биһини туратан көһелер хакалар. Оны же холобура Дьулуур диэн кинини холобура российскай компаниянан суппу холобура кэрэни көрбүтүгүн холобура Россия ну Москвада бэйэлэр кыттандар биһэ ол киинэ хоттор көмөлөһөллөр була холобура Аны биһи кыттыбыта дьэ быйыл биэрдилэр бастыгы бастыгыбытын ыллыбыт. Онно ол бары улана олох маннык сүүһүнэн мөлүөнү көдьүллэр. Миллиардынан хаччыны көдьүллэр. Биһи улана быыт гайы хаччыны көдьүлэр маннык. Даже күлбүттэрэ. Эппэппин хумматын эптэ. Я ну миэхэ элбэх наата компьютерный графикабын оҥорор барара наада диэн баран. Ону үрдээн хохпүттэр этэ. Ол ата иһин өйөбүл үөһэттүттэн эмиэ бар буолан эрэр дии. Сена федеральный. Аа, тоже бастыгы хардылар бу. Бу Алексей Сергеевич курдуккана. Өркөн бэлэмнен эми көрөччө Дьиккин олорон. Эбит үтө кээнен. Алло. Алло. Алло, дороблорун. Дороба, истемит. Эйлерде, ага. Мен Мария диэмин, Дьокуускайтан эрийэбин. Ага. Алло. Истэбит, истэбит Мария, ха. Ага. Мин буолана бу ити туохтан кыталыттан кыратык туораан түһэн тураммын Иван Иванович туһунан этиэхпин сөп дуу? Ата дьэ. Аха, баһалыста истэбит. Иван Ивановичка ола биһи тыһынчы тоҕус аҕыс сыллар хаҕаланыыларга үөрэммиппит. Намар бастакы хомустааҕар кини физика учууталынан үлэлээбитэ. Аха, биһиги учууталбыт буолар. Аха. Ото кини урут уруккаттан ти ураты көрүүлээх киһи буолантан оҕолору бэйэтигэр тардан, били хайдара сырдыкка, хайдара кэрэҕэ талаһарга, ону көрөргө угуйар эбит бу санаатахха. Ол курдук били кини Хаарскаҕа түһэрэргэ үөрэтэрэ уонна сааскы каникулга оҕолору переходка дьаһадьааччы. Хайаһарынан переходка. Биһиги оннук Тааттаҕа уонна Саһыл сыһыыга сылдьыбыппыт ити Амма Саһыл сыһыытыгар. Холобура итинэн Хомустааҕыттан иһин тэйиччи, ыраах, ыарахан соҕус переходтар. Ону биһи сэттискэ үөрэнэрдибит, сэттис, ахсыс, тохсус, онус кылаас оҕолорун дьаһачааччы. По местам боевой славы диэн гражданскай сэрии били буолбут сирдэринэн. Уонна били аара Уус Алдан, Мэҥэ оскуолаларга сылдьааччыбыт. Ону барытын Иван Юнович эрдэттэн олох дьаһайан, кэпсэтэн, түһүөхтээх сирдэрбитин холобура администрацияларыгар оскуолаларын кытта били кэпсэтэн сүрдээх тэрээһиннээх күрэхтэһиилэр, оттон истиҥ көрсүһүүлэр буолааччылар. Холобура итинник переходтар оҕоҕо биэрэллэр буолла. Ол курдук били бэйэни көрүнүүгэ, ыараханы көрүстэххэ онтон хайдах тахсарга, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөргө, уонна тулуурдаах буоларга. Онон Иван Ивановичка биһи олох улахан махталлаахпыт, үөрэнээччилэр быһыытынан. Талааннаах учуутал эбит. Олох талааннаах учуутал. Холобура кини төһө даҕаны били доруобуйатынан хааччахтаах киһи буолла, диэбит курдук буолла дии. Уонна итиччэлээх ыраах сиргэ ыраах переходтар, уонна олох ыарахаттар этэ, кырдьык. Онон бу кини туһунан киинэ тахсыбытыгар олох наһаа үөрдүбүт. Уонна бу устааччыларга, артыыстарга улахан махталбытын этиэхпитин баҕарабыт. Сөп, махтанабыт. Иван Иванович улахан махтал. Махтанабыт көрөөччүбүтүгэр. Сөп, оттон дьэ Биримэбит түмүктэнэн эрэр. Собственно, бу билигин прокат ылыытыгар игин диэҥҥэ тохтуохха. Ити прокат ылыыта эмиэ уустуктардаах быһалаах арааһа. Баар. Прокат ылыыта дьигинэн удостоверение диэн. Прокатное удостоверение диэн. Ол ата буллаана худургутук быһардахха бу Россия иһигэр кинотеатрдыка көрдөрөргө быраап быраап ону көҥүл ылааһына диэн. Ону буллаана ити культура министерствотыгар көрөннөр докумуоннары үөрэтэн көҥүл биэрэллэр. Ону урук-уруккаттан уустук этэ. Хаһан даҕаны худургу баҕайытык ыллылар да мээнэ биэрэн кээспэттэр этэ. Этэргэ дылы элбэх баа докумуон хомуллар, монтажнай лиис суруллар, туох бар договордар, докумуоннар төөрү барыта хомуллан маннык улахан бакыат буолан дьэ Москваҕа тиийэр, онно Москваҕа тиийэн үчүгэйдик үөрэтэллэр. Биллэн турар. Ол үөрэтэн баран дьэ бу эйиэхэ бу көрдөрөргөр, дьоҥҥо-сэргэ көрдөрөргөр быраап биэрэбит диэн биэрэр. Ол хас биирдии киинэн ону көрөллөр. Хас биирдии киинэни көрөллөр. Ону дьигинэн дойду үрдүнэн. Аа, бу дойду үрдүнэн туох бар тахар киинэ барыта ол оннук прокатное удостоверение ыллаҕына биирдэ көрдөрөр бырааптаах Бу киинэ Ону бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ биллэн турар бу билиҥҥи түбэлтэлэртэн сылтаан көрүү-истии ол саха киинэтигэр диэн буолбакка уопсайынан туох бар киинэҕэ бүтүннүү барытыгар үрдээх маннык туох буолан турар. Кытаатах. Кытаатан турар аха. Ол иһин ти кыратык ардардыгар итинник туохтар баар буолаллар, хааччахтар баар буолаллар. Холобура, тушунан иҥнэллэр еще холобура олох Баатырата хоқ буохтаах, арыгы табах көстүөхтээх. Оннук буолла. Маннык. Төһөп дигинен. Төһөп гыналлар. Онна били туох хас биирдии аудиодорожкаҥ, холобура музыка да хуруйар өттүгэр туох барда хас биирдии туспа договордаах, докуменнаах, туохтаах, авторскай бырааттаах, буолуохтаах. Бэйэтэ хронометражынан тылыҥ ровно маннык тылбаастаныахтаах, холобура биһиги саха тылынан устар буоллахпыт дии. Мен холобура кандидат киинэҕэ оҥоро сылдьыбыппыт инник улахан лииһи бэйэм маннык олорон оҥоро сылдьыбыттаахпын. Ол иһин барытын ымпыгын-чымпыгын билэбит. Ол иһин сүрдээх киһи көрдөххө прокатное удостоверение диэн боростуой баатык иһиллэр. Ол гынан баран ис иһигэр киирдэххэ сүрдээх улахан ыарахан процесс. Ону бу кыталыктаах кырдалым киинэ прокатное удостоверениелааҕа сүрдээҕин диэн биһини үөрдэр буоллаа диэн биир. Очон тото көстүөхтаах Бу то временно бэбиттэр. Временно. Аны тойдагын бу государственная поддержка лаппыт ол компьютерный графика бутер Он бу төт бес түгел элбэх. Онтуйбут олом манна. Тойдык онно тифлокомментирование эн киирэр. О, олох просто. Ону хар бак болан сыһып халтабыт элбэх билинэбит. Онтон уче Отон салгыы ол болдьоҕо бүттээх хайыры бу киинэ хаһан да көстүө палаларда. Онтон онтуйбутун бартын ситэн батын олох бар беребеккене бартын аастахпытына алгыы көҥүл биэрэхтээхтэр. Сөп, балтарар мүнтэ халла, билигин түмүк курдук дьоммутугар эргэбитигэр бу Опсанын киинэ эйгэтин хайдыытыгар уонна бу кыталыктаах дылын киинэнэн туга тибитичэ бу вейта халыхара уонна маннык күннэргинне мырах. Хас биирдии көрөөччү саха киһитэ билиэхтээх. Саха киинэтэ эһиги эрэ баар буоллаххытынан үүнэр сайдар. Чахчы биһиги көрөөччүбүт эрэ баар буолан сахабыт киинэтэ баар. Онтон кынаттанан үөһэ көтүө салгын. Дьара Серафим. Бастакы дебюккунан аҕарда диибит. Махтал. Ту бурлагар киинэ аһылдьыҥ диибин саха киинэтин поддержкалаан. Саха сирин көрөөччүтэ, саха киинэтин таптааҥ, хобу курдук хаһан даҕаны көхтөөхтүк сылдьаргытын тохтотумаҥ диэн ыҥырабын, махтанабын эйиэхэ. Ото мин эмиэ бар. Кэлиҥ, көхтөөхтүк ылдьыҥ эрэ диибин. Тутуохтуохпун. Отон осенин бэйэҥ холоро бу оруолларгын хайыгыны табылына табыллыбата диэн этэҕин дуу? Отон табылынна табыллыбата диэн этэр кыах суох. Этэбин дии мин били эрдэттэн этэн кэстэ буоллар мин баҕар атыннык көрүөм этэ. Аха дьарыйан. Оттон мин хурияччы буоларым быһыытынан бу саха киинэтэ диэн сахабыт тылыгар эдэр ыччакка оҕолорго тапталы иҥэрэр уонна билиһиннэрэр эмиэ биир көрүҥ ньыма буолар диэн. Оннук диэр Миша. Төсө катылыбын ошонун бу дьону дьоллоох оҥороору кытылык үҥкүүтүн көрдөрөрүн олох. Онон хаалбыт кэмнэри баттаһа дьоллонох сун диэххэ кытылык үҥкүүтүн көрөммүт. Болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабыт. Эһиэхэ өссө даҕаны махтал уонна киинэҕэ тахсыбытынан даҕаны. Оҥо булун көрсөххө диэри. Махтал.